Ay, basta teban sa kiyapoon a giyanan na di makasiyap sa Ariaran. Piyakasiyap ka iran sa Ariaran, ha? Ito na, bro, parang piyakasiyap ka iran sa Ariaran. Taman ko alim a si Alim Ibrahim, na piyakaisa niyan siya, na da makasmag. Antonaa i pakaisa i kowan? Anda tig iyan sangkanan a ayat. Manga Hezbollah na so manga pamilya o Nabi. Kay mambo a tatomo niyan ki aya. Ano yun, bro? Bakit nagkaroon ng, Da niyan, da nga bo masmag on ta pakaisa iran ka. Ya, nasmbag akn na. Doon inismag ka on? Inismag ka on na. Aya man inismag ka on na manga pawal kano na ki. Hindi, kasi ano yun, kaya ang kalaban ko lang din na si Kuka, kami lang dalawa. Wala nang dapat sumasali. Alim, Alim Uti. Ha? Si Alim Ibrahim. Na, hindi siya dapat sumasali. Wa, ito sa mga ipiniskos ki Ali Akbar, mapantag ko kuwan. O, ashabi kano. Nasabi ko, nasagot ko na yung ano, yung Hizbullah. Miyakapasad siya ito sa kuwan. Dalawang klase yan kasi partido ng, partido ng Da makatero. Rasulullah. Paano, paano, paano? Ang Hizbullah, yan ang ibig sabihin ng partido ng Allah. Ngayon, ano to? Sa'yo na lang. Wow! Ang Saan galing ito? Turba. Masha Allah. Hingi sila, hindi kasi ito. Oh, dapat na may ngami. Ang bibigyan mo lang yan na yung walang-wala. Oh, kami, wala-wala. Siya, walang-wala. Ay, upak-upakan yun. Paano upakan? Kaya nga sa'yo ko binigay para ikaw magkaproblema. Hindi mo pa naintindihan yun? Kasi pag ako, makakaproblema. Nasagot ko na yun. Mangala. Ingat lang. Naisip ko, sabi ko, kung nandyan ako, sasagutin ko yan, pero Quran ang sasagot dyan. Quran mismo. Okay, paano mo sinagot yung challenge na patunayan mo na ang Hizbullah ay ang pamilya ng Muhammad? Ang Hizbullah, speaking of the word Hizbullah, ang kanyang English ay party of God, party of Allah, partido ng Allah. Yang immigration. Ha? Yang immigration. Immigration. So, mga Pilipino. Di mito, sii bo siya makadadarpa siya. Na priority. Pira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sakin, saka. Siya giyoto. Siya giyoto, siya giyoto, siya pira tano? Isa, dowa, telo, pat, lima, nem, pito. Da pen ma-counted angkoto a satiman a satiman a mana kowan. Nor, Nor. Siya, sorry, so, Nor. Baka may ka. Siya, sorry. Kasama siya, niya, dagdagan mo. Hindi yan apo, hindi yan kasya. Maganda yung na kowan. Malaki. Kahit opama na matag bed na kowan na giginawayan tano. Ba ano si katagoy sa kowan a katago lopa. Lopa. Kowan. Okay, na paganay makatekaw na siya giyoto. Ini. Wow. Ini pa, hindi lang. Ada bibilang. Lagi sa tanong niya. Kasi sa pito na niya, sa pito na niya. Sino pa ginawa? Sa inyo, kung yung musala, ganun. Strengo si Mike. Beder ka? Sekali alim. Inshallah na kailangan ka. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ali. Ana makapsimbayang sa benar, oh. Ana makapsimbayang sa benar siya kaya. Dari asor ke kowan, na giyoto imam sa kowan. Are so imam sa Iran. Laid, laid. Nor, dagdagan mo nga kulang ito. Kulang, kulang. Ikaw, brother. Kailangan mo? Torba. Isa lang on. Nagawa ka. Dapat siya ako siya gitu. Sa kana. Isa lang mambo. Giya, giya, tangan na. Aya bo a kalaban iyan na bab kaolog. Bab kaolog ago bab kabasa. Bab kabasa. Miyakaisa na so rk akn on a. Inibgay rakn i Satar. Oway, na miyakaitem na biyasa akn a. Pangona bango a sii sa plano akn. Miyatay. Aya akn a, bnar a lopa. Lopa, lopa. Lopa. Makrang, makrang oto. July. Orang, tago nga ro ya sold. So, manga plastic ikaw, di? Anap ko usar. Giyangkaya doon timan na kowan. Ana, asa anap ko usar sa sold. Problema na, giray na tingan iyan, kowan. Lagi siya ito, miyakakowa ka na rin. Baka nggowa ka oto. Na bgan ka na iso na. Kailangan si May. Salawat! Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. Laman ami ko mawid ako sa manga wator sa di ka di kami di pigo sa buringan a manga bebay para sa gira pila ka na manga wator tano sa na, Lain dati ka piyamorot sa karsada. Agi dowa sa igo dowa miyakalala na bira-bira. Giyoto ba, giyoto. Kagiya na si ini a pujay rano. Di ka piyan iyan. Arbalan na iya pun. Oway, na mapiya pn a giya bo liro, na bo datar ini pamagir kami a liyan para Patirogo. Di ka mati boro na may. Salamun alaikum. Giling Dagalangit Malawi Junior. Salamun alaikum. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. You are already a full-fledged follower of the Ahlul Bait alayhimus salam. Congratulations. Bayaw. Rakman sa Buyogan. Salamun alaikum from Kalamba. Jamanullah Magarang Dumadu. Salamun alaikum. Rkano san langon. Jen Mark Alimuda, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Haji Saleh Ambulutu, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anwar Pakasem, salamun alaikum. Rkano langon, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa. Imanto na miyakalbolbod ako, magana ka pkagabi niyan. Ha? 5:30 na kowan dn na Maghrib. Ha? Oway, di tano ron na kowan. Wa. So, miyakaneg ko, osayan tano kagiya ko gagawii na di kano dn na preklamo, ka o ba dn a kiyakapasadan iyo ago so incumbent a barangay chairman na midadayon oto, ha? Ba piya so mayor, na o ba kano miyakapasada. Na idadayon oto, kna ba oto khabaroba. Insha Allah. Insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imanto na rampi sa miyakadakl so pkitaliyadok sii ko tindg o Nabi ago so pamilya niyan. Na alhamdulillahi rabbil alamin. Pangnin akn ko Allah subhanahu wa ta'ala ka kasabotan iran a giyangkaya di tano di ipanolon na giya dn so inipanolon o Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. What we are preaching, brother, in this page, Linang a Paratiyaya, is what the Messenger of Allah, peace be upon him and his family, preached during his lifetime in Makkah, then in Madinah. He informed the people about the importance of the belief in the divine leadership of the people chosen by Allah. He discussed not only in the Quran the khilafah or successorship, and wilaya or guardianship or imama, imara, what is this? Rulership. He discussed the verses of the Holy Quran in Makkah, and there were prophetic traditions. alluding to the fact that the imams were 12, the amirs were 12, the walis are 12, the khulafa were 12 also. So it is wrong to say that a Muslim should only believe and follow Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. There are Muslims who are thinking that it is enough if we believe only in Allah and the Messenger of Allah, or if we obey only Allah and the Messenger of Allah. That is wrong. Because definitely, when the religion of Allah subhanahu wa ta'ala was completed, it was completed with the divine favor to the blessed family of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. So the Quran talks about the divine favors to the Ali Muhammad. And also, the Quran discussed all the authority, the leadership of the Ahlul Bayt alayhimus salam. So how can you be a complete Muslim? How could you submit to Allah subhanahu wa ta'ala with a complete submission if you will deny the Quranic verses and the prophetic traditions that were conveyed by the Messenger of Allah to the companions, to his companions, and to us also, to everyone. Ang kagandahan ng mga Shia ay dahil sa paniniwala nila sa imama or divine leadership and the divine justice. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay just, adl. So if you are a true Muslim, you have to do justice to the Quran and the prophetic sunnah. You cannot hide anything from the Quran and the sunnah. If the Quran talks about divine leadership, you must understand and believe what the Quran is saying about this issue. The error of some of our brothers who are Balik Islam. There are brothers who are Balik Islam. They are trying their best to refute divine leadership just because the Quran did not mention the names of the 12 imams. They are using that as a basis to deny the imama of the Ahlul Bayt alayhimus salam. So, alhamdulillah, dahil dito sa pananampalataya, paniniwala sa divine leadership at saka divine justice, nasunod natin ang Allah, nasunod natin ang Quran, nasunod natin ang Propeta Muhammad, at yan ang katunayan na tayo ay naniniwala sa araw ng panghuhukom. Because on the day of judgment, our justice will be tested. Kung ikaw ay gumawa ng tama sa mundong ito, you will be rewarded. But kung ikaw ay gumawa ng masama, then you will be punished on the day of judgment. Pag hindi mo ginawa ng katarungan ang Quran, then delikado ka. Delikado ka sa mundong ito, at delikado ka sa barzakh, at delikado ka sa araw ng panghukom. Di ba, Brother Nur? So, yan ang ano. Now, yung usapin kagabi na to solve the problem of the Maranaos, dapat ibahin natin. Instead na tuwing elections, lokohan, dayaan, patayan, ha? Oo. Yun ang in-explain natin kagabi. Na total, kayong mga namumuno ngayon ay mga nagmamahal sa liderato, leadership, ha? Sa inyo na ang leadership. Walang lalaban sa inyo. Basta gumawa kayo ng tama. Ha? Yes, kunin niyo ang 10% of the IRA. Pero yung 80%, iparating niyo sa sambayanan. Then, lahat ng pitfalls, lahat ng mga masamang nangyari sa mga Maranao, it will be cured. It will be remedied. Itong explanation natin, itong alternative sa lokohan na eleksyon, ay hindi po kasama dito yung may mga covenant, yung may mga usapan na, na sa susunod na eleksyon, ikaw naman ang barangay chairman. So, hindi po kasama yun. So, this is only an advice, ha? Na kung gusto natin umunlad, ha? Kung gusto natin umunlad, subukan natin yung mga hindi rin natatalo eh. Dahil sobrang dami ng pera. So ngayon, kayo na ang mamuno, ha? Then you, if you are able to demonstrate justice in your leadership, kayo na. Basta ang lugar natin ay umunlad. Then we will invite them to the imama or the divine leadership of the 12 imams. Kasi po, itong divine justice, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nag-reveal ng Quran na nandoon yung kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na yung prinsipyo na the end does not justify the means. Ha? Hindi porket gusto mong makuha ang leadership, gagamit ka ng dahas, gagamit ka ng daya. Hindi po pwede yan. So, pag na-combine ng mga Maranao yung paniniwala sa oneness ng Allah, tawhid, at paniniwala sa araw ng panghuhukom, at paniniwala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at paniniwala sa divine leadership of the Imams alayhimussalam, at sa divine hustisya, divine justice, walang dahilan para hindi tayo bigyan ng Allah ng kanyang mga blessings at sa kanyang, ano, mercy. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sana po naintindihan niyo ang ating da'wah. Ang ating, kung may maidadagdag ka, Brother Nur, you are free to speak, ha? Hindi doon lang sa Quiapo na hindi ka nila binibigyan ng ano, they do not know your worth, ha? Hindi nila alam ang timbang mo, ang iyong bigat, ha? They cannot understand that Nur is the Nur, ha? That can dispel the ignorance of the non-Muslims, ha? Who are debating with the Brother Nur in Luneta. So, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Giyangkaya, opama na kena ba aya bo a siyogoan sa giyangkaya kapaginontolan na ba sktano. Ka aya mala a piyangndaowan, ha? Sa giyangkaya kapaginontolan na so manga inapd o Nabi. So manga inapd o Nabi. Divine justice what was taught to the companions of Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Ito po ay itinuro sa kanila na pag kayo ay sumunod sa Allah, sumunod sa Rasul, sumunod sa Ahlul Bayt alayhimussalam, you will never be misguided after me, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. And the reverse is true. Ha? Since some of the companions did not agree with what the Messenger of Allah has proposed, has recommended for them to do, then Allah is just. Kung ano ang ginawa nilang hindi mabuti, yun din ang aanhin nila sa araw ng panghukom. Ano, brother? Salamun alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya oto a bitiyara tano na so Daud alayhis salam. Ha? Tanto aya mata sa giyangkaya totolan ko Nabiyullah Daud alayhis salam. Ogaid na poonan tano, this is the part one, o. Opama na o ba adn a sabotan tano ron. Giyangkaya, antonaa a limo niyan, giyangkoto a tark al-awla. Giyangkoto a, aya maana ko na giyangkoto a tark al-awla. Na giyanatan ka so mapiya, opama na giyanatan ka so mapiya a soon, opama na siyambiyan ka sa mas, opama na kena ba mas mapiya. Opama na abandoning the preferred action, na aya kinowa ngka na so kena ba mas kowan. Opama na introduction na ina so Daud alayhis salam, na makadadaya skaniyan, di na problema niyan, a skaniyan i kowan na dato. Na kagiya opama a malo niyan miyasinganin, ha? Miyaneg iyan so kababantogi, kiyabantoga o Allah sii ko miyangaona a nabi, miyangaona a rasul, na tig iyan a, "Ya Allah, na antonaa ini a kowan? Aya bo datar o ba aya bo a kababantogan na so miyangaona a kowan, a manga oripn ka. Na pd ako ngka on. Na miyasmbag skaniyan, hay Daud, ino man a kiyabantogan so miyangaona a kowan, nabi ka, tipngan akn siran na miyakapas siran. Na tig iyan a tpngi ako nga mambo. Giyoto. Apiya kowan, apiya mangni niyan na tpngan. Oway. Kabaya na katpngan ka an mambo kabantogi. Ha? Na giyanan opama i isa, miyabaloy, that was the reason why in the Holy Bible of the non-Muslims, it was their understanding that David, alayhi salam, committed sins, ha? Committed sins, which is nonsensical. It is wrong to accuse the prophets of Allah to have committed sins. As far as the imams are concerned, if you will accuse anyone from the prophets of Allah that they have sinned or they have committed crimes, you will be punished for that. Why? Because first, you lied against them. Ikaw ay nagsinungaling. Dahil ang mga propeta, wala pong authority ang iblis na iligaw sila or sambahin nila ang iblis or gumawa sila ng kasalanan na magiging rason para yun ay pagsamba nila kay iblis. The prophets of Allah were protected from committing sins that would have made them worship iblis. So pag sinabi mo na ang Propeta Daud alayhi salam nagkasala, then you are, number one, you are lying. Pangalawa, you have no respect for Daud alayhi salam. So you must be punished for that because that is blasphemy. How about Prophet Jonas, Yunus? Anyone among the prophets, you cannot accuse them of committing crimes or sins because number one crime that you have committed, you are lying. Kasi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sinabi niya, "Bal ibadun mukramun, ha? La yasbiqunahu bil qawl, wa hum bi amrihi ya'malun." Ha? They are the, what is this? Honored servants of Allah Subhanahu wa Ta'ala. They do not speak before He speaks. Ha? At they do not act except when they are commanded by Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang mga propeta, mga rasul, ang sabi sa Quran, sila po ang, ano ba sa Tagalog yung honored? Pinagpipitagang servants, slaves, alila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi po sila nagsasalita kung hindi magsalita ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, at hindi po sila kikilos kung hindi sila utusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, paano mo i-accuse ang Adam? Anyone, ha? Anyone from among the Muslims who are accusing Adam alayhi salam of having committed crimes or sins, ha? That person, number one, is lying. Number two, he is committing blasphemy because he has lost his respect for the chosen servants of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeah, do you have any objection, brother? What is your question? Yung si Yunus, yung kinain ng isda. Si Yunus, yun ang tinatawag na tark al-awla. Or, yes, if I'm not mistaken, ha? Si Yunus alayhi salam, instead na mag-steady siya sa lugar niya at i-continue niya ang kanyang da'wa, nabuwisit sa mga tao niya, umalis. Gusto niyang malagpasan yung disbelief ng mga tao dahil sa paningin ng Propeta Yunus alayhi salam, wala nang pag-asa itong mga 'to. Ha? Ha? So umalis siya, sumakay sa isang barko. Oh, yun. Siya ang naitapon. Dahil siya ang nakukuha sa ano, yung tunay dito sa Bunot sa palaran. Ha? Sa palaran. Oh, pagbunot ng kung sino ang dapat itapon. Three times ginawa, siya ang nabubunot. So siya ang tinapon. Kaya yung hut, kinain siya ng malaking isda. So because of his dhikr, remembrance of Allah, he was released. Ha? So, ibig sabihin, ang mas pinili ni Yunus alayhi salam yung ginawa niya, instead na ituloy niya yung mas magandang gawa, ha, na ipagpatuloy ang pagdada'wa or pagpe-preach sa mga kaum or community niya. So, walang kasalanan. Walang kasalanan ang Nabiullah Nuh alayhis salam. Tulad ng Adam alayhis salam, hindi po nagkasala ang Adam alayhis salam. Yung pagkain niya ng, ano ba yun? Apple. Ha? Hindi po kasalanan yun. That was the link. Pag hindi mo kinain ang apple na 'to, eh, dito ka lang. And your only benefit, kumain ka kung hanggang gusto mo. Ha? Yung araw, hindi ka masisinagan ng araw. Hindi magiging mainit masyado para sa iyo. At hindi ka rin lalamigin. Ha? Eh, hanggang doon lang. Hindi mai-implement yung pagiging khalifa ng Adam alayhis salam kung hindi niya kinain ang ano na yun, ang bunga ng prutas na yun. So, it is the beauty of the belief of the Shia that they believe in the sinlessness of the prophets of Allah. They believe that the prophets were ma'sumin. They were protected from committing sins by Allah subhanahu wa ta'ala. Because the Quran categorically declares that Allah said, "Inna ibadi laysa laka alayhim sultan." As for my servants, hey Iblis, you have no authority for them. So yan ang dapat nating tandaan. Yan ang isang pagkakamali ng mga brothers natin na ibang sekta, ang paniniwala nila, ang mga lahat ng nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na mga tao ay nagkakasala. Hindi nila alam, may exception. For every rule, there is an exception. Yes, normally, the sons of Adam committed sins, ha? They are committing crimes, ha? As correctly pointed out by the angels. But there was an exception. And the exception were the prophets of Allah and especially the blessed family of Prophet Muhammad, peace be upon them all. So, Daud alayhis salam, anda oto? Kna ba di plinog? Oway. Giyangkaya totolan sa sii ko Daud alayhis salam, na sii ini khatoon sa Quran, verse 17 passing to 24. Surah Sad, chapter 38 of the Holy Quran. Giyangkaya opama kabatiya ko Quran. Na insha Allah na miyakalala a pkhakowa siya kowan, gona. Di niyo sowaa a giyangkaya manga pd, Muslim, ba iran dn biyaloy a giyangkaya Quran a di ipanapa. Odi na, if there is no election, yung Quran nakalagay lang diyan. Hindi nila binabasa. Pero pag dumating na ang election, wow, gagamitin na para magsumumpa na yung boto mo ay para sa kanya, yung tulong mo ay para sa isang kandidato. Maraming technique. That is the reason why we are advising the politicians na medyo i-sacrifice natin yung ano yan, desire natin sa leadership. Dahil walang nangyayaring tama sa tuwing elections, dahil patayan, dayaan, bentahan ng boto. Ngayon, ibahin natin. Kayong mga incumbents, kayo na ang mamuno, ha? Wala kayong kalaban, ha? No one will fight you against the leadership, but you must swear, ha? As testified by the people na pag kayo po ay nanalo, yung IRA or internal revenue allotment dapat makarating sa mga projects kung saan dapat gamitin. Ha? Di nawala yung dayaan, nawala yung corruption. Ha? Okay, sa inyo ang 20%. Pero yung 80%, eh, ibigay niyo sa tao para walang mahirap. Ha? Yung mga Maranao, hindi naninirahan sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ha? Kawawa ang Maranao tribe. Yung iba okay naman dahil magagaling mag-business. Magaling mag-business ang mga Maranao. Anywhere in the Philippines, you can find the masjid, masajid, ang mga moske. Nagpapatayo ng mga moske sa buong Pilipinas. Pero yung karamihan sa kanila ay kalunos-lunos ang sitwasyon. So, dapat bigyan natin ng pansin ang reform na yan sa electoral process, ha? Kasi itong Philippine law, wala namang inutos na mandaya ka eh. Hindi ka naman sinabihan na bumili ka ng boto eh. Ha? Ang gusto niya, fair elections. Ha? Pero tayo ang nag-imbento ng mga kaugalian ni Satanas. Ha? We are being used by Shaitan, ha? To commit crimes. Dapat yung eleksyon na yan, one man, one vote. Ha? Hindi yung one man, 100 votes. Tama ba yun? Na ano, isang tao? Ang problema sa atin, pati mga butiki, pati mga palaka, pati mga ano, bumuboto rin, pati patay. Pati patay nabubuhay pag eleksyon. Ha? Yan ang problema. Hindi na, brother, hindi na nalinis ang ating, what is this? List of voters. Ari, Sheikh, da dn malompiyo a giyangkanan a kowan tano ka anda dn a kakolimbotaan on. Anda dn i kaoma o registration. Na ilay ngka ka miyamagarobang a siran o antaa on i madakl i mapakakowan, register. Na maopama so eleksyon. Na aya pman a problema na anda man i kibotoon sa giyangkoto a kowan, manga ngaran. Na para mi, o da roo a giyangkoto a manga ngaran ka manga ghost oto, ha? Na pag-import ka sa Nasrani. Na oway man a Yahudi sii na pag-imbitar ka. Botoon iyo, maya ka kataya so 3,000. So we are wasting too much resources. Ha? Instead na mapunta sa taong bayan, ay napupunta sa bulsa nung kung sino man. Magkano binibigay sa Comelec? Balita lang 'to, ha? 30 million. Tama, tama. Mayor lang magbibigay ng 15 to 30 million para lang manalo. Just imagine na yung pera na yun dapat sa community. Ano, brother, tama ba yun? So ngayon, ibahin natin. Mayor ka? Mahal mo ang pagiging mayor? Ha? Huwag mo naman ipakita na sinasamba mo yung ano na yan. Kasi impyerno ka. Ha? Ngayon, ikaw na ang mayor. Wala nang lalaban sa iyo. Pero yung 80% of the internal revenue allotment, ibigay mo. Sa'yo na yung 20%, kainin mo. Kahit araw-araw nasa SM ka. Ha? Eh, paano? Napupunta lang sa isang tao yung bilyon-bilyon. Ha? Napupunta lang sa isang tao yung milyon-milyon. Isa lang ang mayaman, pero lahat ng Muslim, lahat ng Maranao, pobre. Napakalaki ng discrepancy ng ano, ng social status ng mga ano, in terms of wealth, ha? Ang mayayaman lang yung mga politician. Yun ang observation ng iba, ha? That is the observation of some people. So, poonan tano a giyangkaya, so Nabiyullah Daud alayhis salam na ino aya kiyailay on sa Biblia na miyakasela. Sabap sa giyangkoto a adn a miyanggolawla a aya mataan na di katawan o manga kowan, di katawan o manga Nasrani, ngkaino. Na kagiya so manga Nasrani na di ran kaonoti so Nabiyullah Isa alayhis salam. Ha? Na di ran katawan so titho a miyanggolawla ko Nabiyullah Daud alayhis salam. Ago so wata iyan a so Nabiyullah Sulaiman alayhimas salam. So, poonan tano a giyangkaya istorya sa giyangkaya verse 17 of chapter 38 of the Quran, Surah Sad. Ha? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Miyapatay a Rashid angkoto ako. Ipangilot iyan. Verse 17, chapter 38 of the Holy Quran. The Quran says, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Dawuda dhal aidi innahu awwab. The Quran says, "Be patient over what they say." This ayah was addressed to Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. "Be patient over what they say, and remember our servant David," or Daud, "the possessor of strength. Indeed, he was one who repeatedly turned back to Allah." Pntang ka ko katharo iran, ago aloya ngka so oripn ami a Daud, a adn a bagr iyan, mataan a skaniyan na pphanangoran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto dn ari, kari, kowan iyan. Isbir ala ma yaquluna, wadhkur abdana Daud dhal aidi innahu awwab. Pamana isbir, sabar ka, sabaran ka. Sabaran ka so nganin san a di ran di tharoon. Wadhkur abdana, ago tadmi ngka ago di na aloya ngka so oripn ami a Daud, dhal aidi innahu awwab. Opama na adn a bagr iyan. Opama na bigan o Allah sa bagr, mataan a skaniyan na pphanangoran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Meaning to say, ang Daud alayhi salam, he was given strength by Allah subhanahu wa ta'ala, and parating bumabalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. He used to return to Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbaga, yung life niya parating pag-remember sa Allah subhanahu wa ta'ala. He dedicated his life to the worship and remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. Verse 18 of Surah Sad. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Ha? Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Giyoto dn ari kowan. Mataan a skami na piyakapsinot ami so manga palaw. Inna sakharnal jibal ma'ahu. Mataan a skami na piyakapsinot ami so manga palaw a pd iyan, ma'ahu, yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Ptasbik siran ko kagabigabi ago so kapitapita. Sa basa English na, "Indeed, we subjected the mountains to praise with him, exalting Allah in the late afternoon and after sunrise." Datar o ba kowan. Giyangkaya English iyan na afternoon, na so Mranaw niyan na kagabigabi. Malo dn oto kowan, o kagira mambo a kowan, sktano na antonaa i pnto tano ko kowan, kasi ang nakalagay dito, yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Sa English translation, afternoon and the sunrise. Pero sa Maranao, kagabigabi ago so kapitapita. Yung iba dito, nightfall, nakalagay. So, dapat yun, yung kagabi-gabi, nightfall. Ha? Tama yun. O, dito naman sa English, late afternoon ang ginamit niya. So indeed, we subjected the mountains to praise with him, exalting Allah in the late afternoon and after the sunrise. So, just imagine the authority or the authority given by Allah subhanahu wa ta'ala to Prophet Daud, ha? The mountains were praising Allah subhanahu wa ta'ala with him. Ha? That was among the favors bestowed, given by Allah subhanahu wa ta'ala to Prophet Daud alayhi salam. Verse 19. Ha? Wat tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Ha? Wat tayra mahshura kullun lahu awwab. And the birds were assembled, all with him, repeating praises. Pati yung mga birds, mga ibon, ha? Go so manga papanok a matitimo na tanan sii ko Allah pepenanangoran. Pepenanangoran. Giyoto na kowan oto, podi. Opama na pepodin iran so Allah subhanahu wa ta'ala. Sktano na, so paolam ran ano, tig iran antonaa pn a dn a manga papanok, pepodin iyan so Allah. Ano man a kowan? Giyoto a kiyatharoa o Allah, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Opama na pepodin o langon a nganin san a sisii ko manga langit ago so nganin san a sisii ko lopa so Allah subhanahu wa ta'ala na pepoon iran. Ka kowan. Andamanaya kon i, opama na andamanaya kon i, ba na tig iyan a niyawa niyan. Ha? So, ribat oto. Verse 19, that is verse 19. Verse 20, "Wa shaddadna mulkahu wa ataynahul hikmata wa faslal khitab." And we strengthened his kingdom and gave him wisdom and discernment in speech. Go piyakabagr ami so kadato iyan, go inibgay ami ron so ongangen ago so katao ko kokoman. Wa shaddadna mulkahu wa ataynahul hikmata wa faslal khitab. Ha? Mataan a madakl a, opama ka sii ibgay ko Mranaw na miyakandato na miyakowan. Ha? If those qualities are given to the Maranaos, then there will be peace and justice. Ha? But we could imitate, ha? We could make Daud alayhis salam as our example. Ha? It does not mean that Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, is not our example. The Quran is narrating the stories of the prophets of Allah in order for us to be guided. Ha? In order for us to emulate. Ha? Para tayo ay tingnan yung mga ginawa ng mga pinili na mga servants ng Allah at yun ang tularan natin. Ha? So itong sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa shaddadna mulkahu wa ataynahul hikmata wa faslal khitab." Go piyakabagr ami so kadato iyan, go inibgay ami ron so ongangen. Antonaa i ongangen? Giyangkanan a ongangen na giyangkoto a katawan ka so sabap a kiyaadna ko kowan, nganin san. Katawan ka so atas tanggongan ka ko kadato. Ha? Katawan ka antonaa i kiyaadna rka, sabap a kiyaadna rka o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oway. Verse 21. Na giya dn so kakasawali ron. Moner, Alim Moner. Ogop ka saya man, obay ka saya ka ano kowan. Ha? Tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, verse 21, "Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwarul mihrab." Ha? Opama ka so kowan a, ino manga di Mranaw a diri ko, "Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwarul mihrab." Ino ba rka da makatalingoma so totolan ko siran oto a kowan, miyarido, dowa kataw marirido. Gowani opama a ba siran dn, opama na makasold, ha? Makasold sii ko Nabiyullah Daud alayhis salam. Sii ini pn a giyangkaya so Daud alayhis salam na tipengan. Ha? Amay na batiya tano bo giyangkaya kowan iyan, hadith o manga imam. Tig iyan a, "And has there come to you the news of the adversaries when they climbed over the wall of his prayer chamber?" Ha? Na ino miyakatalingoma rka so totolan ko pkhakarido, gowani mangalakat siran ko Daud sii ko darpa a di niyan di sambayangan, di niyan sambayangan. Giyangkoto a, idh tasawwarul mihrab, ha? Verse 22. Giya, amay na batiyan tano a giyangkaya manga hadith, aya ko na kowan iyan sa pnakowan. Dowa kon oto a tgaw. Na piyakatiyolin o manga imam. Kowan. Saboton o manga pd a ulama a Sunni na dowa kataw a tgaw. Kowan. Ha? Ari alim on, iran oto na ikowan ka san. Ha? Oway. Tig iyan a, idh dakhalu ala Daud, fafazi'a minhum. Qalu la takhaf. Khasmani bagha ba'duna ala ba'd. Fahkum baynana bil haqq wa la tushtit wahdina ila sawa'is sirat. Ha? Gowani na somiyold siran ko Daud. Na inikalk iyan siran, pitharo iran a di ka kalk. Ka pkharido kami a dowa, ka inaniyaya o sabaad rkami so sabaad, na hokoma kami ngka sa ontol, go di ka pramiramig sa nggonanawa kami ngka ko ontol a lalan. Sa basa English na, when they entered upon David, and he was alarmed by them. Ha? They said, "Fear not. We are two adversaries, one of whom has wronged the other. So judge between us with the truth and do not exceed it, and guide us to the sound path." Nakukuha mo, brother, yung dalawang litigants who climbed the wall at nakapasok sila sa chamber ng, sa mihrab ng Daud alayhis salam. Medyo, sino ba naman ang hindi matatakot? Nagtatago ka na nga sa ano mo, sa mihrab. Ikaw lang mag-isa. Biglang may dumating na dalawa. Huwag kang matakot, ya Daud, ha? Verse 23. Inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'jah, wa liya na'jatun wahidah. Faqala akfilniha, wa azzani fil khitab. Inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'jah. Inna hadha akhi. Ha? Akhi? Si Abdul Ghaffar. Inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatan wa liya na'jatun wahidah, faqala akfilniha wa azzani fil khitab. Mataan a giyangkai a pagari ko na adn a 99 a bilibili niyan, na adn a bilibili akn a satiman, na pitharo iyan a pagitagikor ngka rakn oto, na kiyadaoban ako niyan sa katharo. English. Indeed, this, my brother, has 99, antonaa rin iyan ko, bilibili, and I have one. So he said, "Entrust her to me," and he overpowered me in speech. Verse 24. Kataya, sii kiyatpngan so Daud alayhis salam. Kagiya giyangkaya kiyakokom iyan sa kowan. Kiyapakakokom iyan sa magaan. Tig iyan a, qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatik ila ni'ajih. Ha? Wa inna kathiran minal khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'd, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wa qalilum ma hum, wa dhanna Daud annama fatannahu, fastaghfara rabbahu, wa kharra raki'an wa anab. Pitharo o Daud a sabnar a kiyasalimbotan ka niyan. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajih. Sabnar a kiyasalimbotan ka niyan sa kiyapangniya niyan o bilibili ngka a kinitapi iyan ko manga bilibili niyan. Ka mataan a madakl ko sii sa kotowa a sabnar a pganiyayaan o sabaad kiran so sabaad, inonta so siran a miyamaratiyaya so go pinggalbk iran so manga pipiya, na tanto a maito siran na miyaantang. Giyangkoto kon a giya Alim Munir a wa dhanna, na giyoto kon a opama na ilmo, opama na giyangkoto a kiyaantang on o Daud, oway, na miyaantang iyan, ha? Miyaantang o Daud, giya bo a kiyatpng iyan miron, na miyakapangni sa maap ko Kadnan iyan, go so miyondong a manga ngalimbabaan go miyananangoran ko Allah. David said, "He has certainly wronged you in demanding your Anong translation na iba? David said that wrong in demanding the Tingnan natin. Okay. Giyoto dn. Pitharo o Daud a sabnsabnar a kiyasalimbotan ka niyan, o kiyapangnian iyan ko bilibili ngka, a kinitapi iyan ko manga bilibili niyan, ka mataan a madakl ko sii sa kotowa a sabnar a pganiyayaan o sabaad kiran so sabaad, inonta so siran a miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya, na tanto a maito siran, na miyaantang o Daud a giya bo a kinitpngn on, kinitpngn ami ron, na miyamangni sa maap ko Kadnan iyan, go so miyondong a miyangalimbabaan go miyananangoran. Endo oto. So Imam Muhammad Al-Baqir alayhis salam na pitharo iyan a giyangkoto a dhann, ha? Na aya maana niyan na knowledge, ilm. Oway. Opama na kiyatokawan o Nabiyullah Daud alayhis salam, miyagdam iyan a mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na tipngan iyan. Imam Muhammad Al-Baqir alayhis salam says that dhann here means ilm or knowledge. That is, he felt sure that Allah took his test. Sinubukan pala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kuwan, Daud alayhis salam. Therefore, we rectified to him, verse 25 to 26. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Faghafarna lahu dhalik, wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab." Ha? Na, ha? Salvation. Kailangan a pkhakowa sa toma. Oway, oway. Di so kadaklan, assalamualaikum. So kadaklan, na di niyan katawan i khakowa on a toma. Paganay ron a giyangkoto a itasawwarul mihrab. Giyangkoto a kiyalakat iran a giyangkoto a di, basta mihrab na di sambayangan. Oway. Aya miyakowa roo a gona, ino so Daud alayhis salam na kiyabantogan a skaniyan i mapiya i kapanambayang, kagiya sikreto, kna ba pakiilaylayin. Tasawwaro, kiyalakat iran. Opama na igira a di ka di sambayang na aya taralbi rka na aya bo matao rka na so Allah. Okay. Kna ba di ngka di pangayag. Isa on oto. Oway na. Pakadaklan ka dn. Ikadowa a khakowa roo a toma, na giyangkoto a inna kathiran minal khulata la yabghi. La yadhlumu, la yabghi. La yabghi. Oway, mapalagi dn ta dhulm ago baghi. La yabghi ba'duhum ba'da. Isa on oto. Oway. Aya maana niyan na so katompotompok na aya dn a kadaklan on na di salimbota. Miyakowa on oto. Okay, okay, okay. Na ikatlo na giyangkoto a wa azzani fil khitab. Tiyaban iyan ko kaongangn. Aya maana niyan na sii pkhatoon sangkaya manga ongangn so manga tagakal. Na, di on kan, di on kan. Adi, adi, ito pa. Tagakal. Ha? Di mlalalim. So, malo sa mapagari akn na kailangan di ka mto sa ngaran. Kailangan a giyangkaya ko manga ayat na adn a pkhakowa tano ron a toma. Toosn iyo a giyangkoto a tlo a pkhakowa tano ron a gona. Aya taralbi a kasimba ko Allah, taralbi na kna ba pakiilaylay. O kaparo na aya bo matao ron na ska ago so Tuhan ka. Ikadowa na giyangkoto sa wa azzani fil khitab. Tiyaban ako niyan ko kaongangn. Pamana ino miyakaoway a giyangkoto a ridoay niyan a sasatiman iyan, aya maana niyan na bilibili, bilibili na lagid o kambing. A giyangkoto a mas maongangn a giyangkoto a miyakataban on. Ikatlo na giyangkoto a katotompoka. Apiya sktano na igira miyakadakl a giyoto a di tompotompo na kna ba langon amin. So di siran imbolalan a lima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabap sa giyangkoto a kiyagdama on o Nabiyullah Daud alayhis salam, matag skaniyan ba dn a tipengan o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyakasojod skaniyan, na miyakapananangoran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya mambo pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya verse 25, na faghafarna lahu dhalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Ha? So we forgave him that, and indeed for him is nearness to us and a good place of return. Na niyapiya mi ron oto, go mataan a miyambagi niyan sii rkami so tito a kapakarani ago so mapiya a kandodan. Ha? Na inisompat on o Allah subhanahu wa ta'ala, verse 26, "Ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, fahkum bainan nasi bil haqq, wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadid bima nasu yawmal hisab." We said, "O David, O David, indeed we have made you a successor upon the earth, so judge between the people in truth, and do not follow your own desire, as it will lead you astray from the way of Allah. Indeed, those who go astray from the way of Allah will have a severe punishment for having forgotten the day of account." Hay Daud, mataan a skami na biyaloy ami ska a khalifa ko lopa, na kokoman ka so manga manosiya sa ontol, go di ngka pagonoti so kabaya a ribat, ka madadag ka niyan ko lalan o Allah, mataan a so pngadadadag ko lalan o Allah na adn a bagian iran a siksa a sangat, a sabap ko kiyapakalipat iran ko alongan a maori. Alim Munir, siya ka man kan kowan. So giyoto i kowan, miyanggolawla na so Ali ibn Ibrahim, na miyapanotol iyan, miyakapoon ko Imam Ja'far as-Sadiq alayhis salam. Gowani a so Allah subhanahu wa ta'ala na baloy niyan a khalifa niyan ko lopa so Daud alayhis salam, na inibgay niyan on so Zabur, di oto di an di mipagidaida o Nabiyullah Daud alayhis salam so bantogan o Allah subhanahu wa ta'ala, na sabap oto sa kagiya so Daud alayhis salam na oman iyan mapasad so dowa ka rakaat a sambayang iyan, na so manga tantara iyan na aya galbk iran na tomindg siran, na podipodin iran so Allah subhanahu wa ta'ala, na go podipodin iran so miyangaoona a manga kowan, manga nabi, na go panadntadman iran so manga galbk iran, na go so manga pipiya a parangay ran, na di ran di tadntadman so kiyapanalamat a giyangkoto a manga nabi. Ha? Na go so pamana tanto iran kagagalbka ko simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na go so kiyapntang iran ko manga, opama na manga tonaa ini, ragaor, go manga tiyoba, ha? Na da iran dn, opama na so manga tantara, manga ndatoan o Nabiyullah Daud alayhis salam na podin iran so manga miyangaona a nabi. Kataya so miyanggolawla iyan kini a mapiya. Na di iran on pagpdn so kowan, Nabiyullah Daud alayhis salam. Na sabap roo, Na so Daud alayhis salam na tig iyan a, antonaa ini, ya Allah, a so manga kowan ka, miyangaona a nabi ngka na biyantog ka. Ha? Biyantog ka, tig iyan, mana i kataya giyangkaya manga taw akn opama, pkhan'gan kiran opama giyangkaya manga bantogan iran. Na sakn na da ko ngka kowan. Opama na da katokidi sa bantogan. Na adn a miyakatalingoma on a wahi. Ha? Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, hay Daud, biyantog akn siran sii ko oriyan o kiyatpngi akn kiran. Sii ko oriyan o kiyatpngi akn kiran, na opama na lombog ami siran sa kamargnan, na miyasabar iran a giyangkoto a initpng ami kiran a manga kowan, calamities. Na so Daud alayhis salam na tig iyan a, ya Allah, na kowa ngka mambo so kowan akn. Opama na tpngi ako ngka mambo. Ha? Ati opama na siran bo i kowan. Tpngan ka. My Lord, ya Rabbi, ha? Tpngi ako ngka mambo, nago padalm ako ngka sa manga kowan, ragaor, manga awid a akal, ka pakiilay akn rka mambo so kasabar, nago an akn raota a giyangkoto a kowan, menang o miyangaona a manga nabi. Ribat a giyangkoto a miyangosiyat, tig iyan a so kon so manga nabi na kna ba ptpngi. Da kon a nabi a ba tpngan. Oway. Antaa i nabi a da tpngi, ari Ali Munir? Oway. Adn a miyangosiyat sa giya po a so kon so manga nabi na kna ba ptpngi. Bnar si Petra. Actually, na giyangkaya fitnah na halos langon a taw. Pamana so manga nabi na tig iyan a, "Wa laqad fatanna Daud, wa fatanna Sulaiman." Na so kadaklan, sktano. Na ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apiya sktano na pkhapitna tano. So ribat o ba so giyangkaya fitna na so nabi, ka ba siran di khapitna. So Sulaiman alayhis salam, so Daud. Giyangkaya istorya ka kailangan na tagoan tano sa intermission, ka an malo pkadg si nas. Giya Daud alayhis salam na giyanan so King Daud, Malik Daud. Aya initoron on na giyangkanan a Zabur. Giyangkanan a Zabur, manga loks a manga pagari akn, na aya kadaklan sa na angkoto a manga idaida a manga podi ko Allah a giyoto i mbidaan iyan ago so Tawrat ago so Injil. So Daud alayhis salam na skaniyan i miyakapatay ko Jalut ko kawawata iyan. Giyangkoto a miyaaloy nas a Ja'far as-Sadiq, na giyoto so ikanm a giyangkaya imam iran a inimbawata sii ko ragon a 80 a wata o Muhammad al-Baqir, a wata o aya maana niyan na Ali Zainal Abidin, pagari o Zaid, ngaya Shia Zaidiya, pagari niyan. A wata o aya maana niyan na Amir Hussein, kailangan a pkhakowanan tano sa intermission ka pkhakowa tano ron sa gona. So aya maana niyan na kna ba so bo so manga nabi di khapitna. Ka sktano a manga ordinary a manga taw, manga civilian, a hasiban nas, manga taw. A hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Langon tano pkhapitna. Wassalamu alaikum. Very good, very good. Margn man a giyangkaya kowan, istorya o manga nabi, ari Ali Munir. Ogaid na aya kapiya giyangkaya pagonot ko Ahlul Bait alayhimus salam, na madakl a details, there are so many details that could be given in narrating the stories of the prophets of Allah. So, iyon ang nangyari. Prophet Daud alayhis salam wanted to reach the status of the previous prophets who were praised by Allah subhanahu wa ta'ala, and which was learned by the followers of Daud alayhis salam. So, dahil so Daud alayhis salam na aya kabaya iyan na katpngan mambo, ha? Katpngan so Nabiyullah Daud alayhis salam, na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, opama na mas tomo ngka so, antonaa ini, tiyoba a di so katatakna a mokarna. Ha? Oway. Na ino a tig o Allah subhanahu wa ta'ala ka imanto Na pkitokawan akn rka, ipagona akn rka, tpngan akn ska sii ko aya maana lalag na miyapnto a gawii, nago sii ko miyapnto a olan-olan, nago sii ko miyapnto a kowan, ragon. Oway. So mambo so Nabiyullah Daud alayhis salam na aya galbk iyan na It was a routine of Daud alayhis salam that on one day he used to settle disputes of people, and on the next day he secluded himself from others and engaged in worship in solitude. Opama na so Nabiyullah Daud alayhis salam na aya paparangayan iyan na opama na ipmbtad iyan so kowan, ana gawii, pkhokomn iyan on so manga rido o manga taw. Na sii ko isa a gawii, on the next day, he secluded himself in his mihrab, place of worship, na opama na basn iyan on so kowan, opama na kasimbaan iyan, kapodipodian iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gowani a miyakatalingoma giyangkoto a gawii a inibgay o Allah subhanahu wa ta'ala diyandi sii ko Daud alayhis salam, na miyanabnar a kikowan. Opama na sa di niyan di miyanabnar a tanto sa kapsimbaan iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na moontod skaniyan sii ko giyangkoto a mihrab, sii ko sambayanga iyan, kowarto niyan, na di niyan, opama na so madakl a taw na kowan, da pakasold on. Opama na, ha? Misilot sii ko kowarto niyan. Na, oway. Na o di, giyoto lagi Alim Moner, so kiyapakakalakato na angkoto a manga kowan. Oway, ka miyaoma so gawii a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a katpngi ron. Ha? Na somiyold sa giyangkoto a kowan iyan, di niyan di sambayangan, na dn. Tig iyan a ba kano sii kowan, obay, ha? Da pakasold on. Na kagiya ba dn a miyakakalakato. Oway, kiyatkawan skaniyan. Oway. Giyangkaya, aya bs a kokoman na giyangkaya iyos, bilibili. Ha? Kowan. Na adn a mambo a totol sa giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah so totolan. Pamagid nga man i Alim Moner. So totolan ko oraya. Ha? So kon so Daud alayhis salam, na miyapanotol sa giyangkaya opama a manga Sunni, mipantag, ana totol sa giyangkaya manga, there is a story from the Sunnis about Uriah. Ha? Na according to the imams na that was a fabrication. Hindi totoo. Sa kowan na, ana tig iyan a general. Ana istorya, pagari o Nabiyullah Daud. Di nga to anang tonay kowan iyan sa kowan. Da akn mailay bn so kowan iyan. Uriah, ano sa Biblia? Yung brother ni Prophet David. Kaya may pangalan na Uriah? Uriah. Ha? Yung istorya na to, na dahil dito ay nagkasala daw ang propeta Daud alayhis salam. Dahil itong commander na to, may asawang maganda. Oh, istorya ito sa Genesis, brother. Ha? So totolan ki Uriah, mipantag ko Nabiyullah Daud alayhis salam na da a bnar san. Ka so manga nabi na di siran makapnggalbk sa marata, kadostaan. Ha? Isa a paratiyaya o manga Shia na so manga nabi na manga maasum, ha? Si Urias, sinasabi mo. Oh, si Uriah. Urias, yung Urias? Asawa ng magandang babae. Yes, Uriah. Pero dito, ha? Sa Bible. Isa a paratiyaya o manga Shia na so manga nabi na mapapalihara sii ko, opama na di siran mapkhapaar o Iblis, ha? Giyanan i isa a kibibida o manga Shia. Kagiya giyangkaya kadaklan a Muslim na aya paratiyaya iran on na Iprpang iran so manga nabi ko manga ordinary a manosiya a pkhaakal o kowan, Iblis. So giyanan. Giyanan a manga totol a so manga nabi, the stories that the prophets of Allah committed sins, na those were baseless, fabrication. Walang katotohanan yun. Okay. So Abu Bashir, na piyanotol iyan, inizaan iyan so Imam Ja'far as-Sadiq alayhis salam o antonaa i tindg iyan mipantag sa giyangkaya kalalayaman a totol mipantag ko karoma o Urias, Uriah, or Uriah. Iyan sa Tagalog siguro. Pero sa English na Uriah. Ha? If I'm not mistaken, in English, Uriah. Ha? Or Uriah. Uriah. Uriah, o. Uriah. Aya inismbag o Nabi, Imam Ja'far as-Sadiq alayhis salam, na giyanan a tig iyan a totol a manga Muslim na kowan, fabricated. Da a bnar san. Ha? Sii man ko isa a hadith, na aya pitharo o Imam Ja'far as-Sadiq alayhis salam, na o adn a o makapaa rakn a so mama a di tharo so Nabiyullah Daud alayhis salam, na tiyangan iyan, inagaw niyan so karoma o Uriah, na mbgan akn skaniyan sa double a punishment. Ha? Isa, so isa a siksa a imbgay ron na sabap sa skaniyan na miyamokg. Ikadowa, giyangkoto a ikadowa a siksa na aya sabap iyan, punishment na aya sabap iyan na da a, opama na adat iyan ko nabi, ha? Na so mambo so manga taw na miyapanotol iran sa hadis a so Amirul Mu'minin alayhis salam. Ha? Opama na giyangkoto a pitharo o Imam Ja'far as-Sadiq alayhis salam, na miyakatitiyan mambo ko Imam, kowan, Imam Ali alayhis salam, so Amirul Mu'minin. Opama ka giyangkoto a taw na miyapasad a giyangkoto a kowan. Opama ka sii ko masa o Imam Ali alayhis salam, na mitharo on a kowan, mama, a so Nabiyullah Daud na miyadosa, na kiya, bd na kiyaparosahan. Ha? Miyakowan. So giyanan i kowan, mbidaan o manga Sunni ago so manga Shia, so manga Shia na aya tindg iran na so manga nabi na lininding siran o Allah subhanahu wa ta'ala a ba siran, antonaa ini, makambaal sa, makanggolawla sa galbk a ikadosa iran. Giyangkoto a dosa na dosa, aya ngka dn a kiyasimba sii ko Iblis. Kna ba o adn a karibatan o manga nabi na lagid a giyangkaya miyasowa o Nabiyullah Daud alayhis salam, tiyomo iyan so tiyoba a di so katetakna a mokarna niyan. Kagiya a kabaya iyan na, opama na, kabantogan mambo, ha? Na go da raotan iyan so daradat o manga nabi a biyantog o Allah subhanahu wa ta'ala, miyaonaan iyan, na inizaan iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala ino oto, na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, miyakowa iran a giyangkoto a manga bantogan ka piyakasagad akn siran sa kowan, tpng na miyakapas siran on. Na tig o Nabiyullah Daud alayhis salam, bgi ako nga mambo sa tpng. Ha? Ka an akn a raota a giyangkanan a opama a daradat iran. Na tipngan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya kargn iyan na tanto aya kowan, matas a riya di monir a istorya na sii tano bo tagoy sa giyangkai totolan ko Nabiyullah Daud alayhis salam. Oway, oway, pakarayag nga. Madakl a di oto masabo. Sii sa Genesis ago sa Sahih Bukhari, na so totolan ko Nabiyullah Daud. Pd on aya totolan. Miyakaisa ko na so Nabiyullah Daud na komakadn sa giyangkoto a walay niyan, palasyo sa rooftop. Miyalangkaw niyan ko na giyangkoto a bai a di mlililay, di mlililay. Kiyasipatan iyan kon. Giyoto kon a karoma a bai, ka pd ko manga commander, manga sondaro o Daud alayhis salam. Na sabap sa giyangkoto a kiyasipatan iyan sangkoto a bai, na siyogo iyan a giyangkoto a commander a makimbonoay, makiprang. Aya ta pamikiran iyan na matay a giyangkoto a commander na mapangaroma niyan a giyangkoto a aya maana niyan na bai a kiyasipatan iyan. Matay da giyanan i istorya san. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sii tano bo tagoy sa giyangkaya kowan, totol tano ka kowan a installment ai. Opama na part 1 bed na i. Giyangkaya di tano sii di kapagosaya na this is also a practice. Why? Because this is the first time that we are reading this story in Hayat al-Qulub, Hayatul Qulub, the source of the story about the prophets of Allah as far as the Shia are concerned. Ay yung una yung ano, Hayatul Qulub, three chapters, three volumes. Yung unang volume ay ang storya ng mga propeta, ang pangalawang volume ay ang storya ng Propeta Muhammad, peace be upon him and his family, and ang pangatlong volume ay istorya ng mga imam, ang importance ng imama. So, sktano a di sii di mbantay na ngdagdan tano ai, ha? O adn opama a khakowa on a ndao. Ka kagiya giyangkoto a kalalayaman a totolan ko Nabiyullah Daud, na bdatar o ba miyakapangagaw, ha? Sa karoma. Da kn pn aya mabatiya so manga pd on a kowan. Opama na so titho ron a miyanggolawla. Ka mada, isa oto a istorya ron na so Uriah, ha? Na pagari kon o Nabiyullah Daud alayhis salam, na adn a pngaromaan iyan. Ha? Na kagiya da siran mataros, na aya pman a miyangakap na so Nabiyullah Daud alayhis salam. So karoma niyan, so ari niyan a Uriah na da iran tarimaa. Da iran tarimaa. Kagiya paganay na datar o ba khataros. Na kagiya kowan na ba dn miyapotol. Na kagiya aya mangakap opama so kowan, Daud na miyatarima. Na giyoto opama isa on a bitiyara, opama na simile. A giyangkoto a aya karoma o Nabiyullah Daud alayhis salam na 99. Na opama tig i, opama ka pagari niyan, so pagari niyan, na ino aya dapat na sakn i inogopan iyan a makapangaroma on. Miyamagatos. Lagid a giyangkoto a kowan, 99 a iyos, bilibili, miniyoman on so isa. Na lagid o ba giyoto i miyasowa. So Uriah na pngaroma, na giya kowan. Datar o da osara o Nabiyullah Daud so kababaloy niyan a king. Oway, da niyan a kowan a. Oway. Opama na aya mapiya a pnggolawlaan o Nabiyullah Daud alayhis salam, ha? Na itgl iyan aya makapangaroma na so kowan. Sii giyoto a Uriah. Oway. Na kagiya kinowa niyan so mas kowan, less preferable. Aya pinaka-preferable opama course of action a pnggolawlaan na makapangaroma na sii giyangkoto a kowan. Antaa ini, pangnin ta ko rek, Uriah, o. Na kagiya aya miyangaroma na sii giyangkoto a kowan, Nabiyullah Daud alayhis salam. Ogaid na da a kadosaan on o Nabiyullah Daud alayhis salam. Giyangkoto bo a da niyan opama kaosara ko influence iyan, nago aya miyatomo iyan na so mas less preferable a sowan. So opama na kna ba mas mapiya a dapat a manggolawla. Aya pagposan akn sa giyangkaya kowan na osayan tano, although khapakay a di kowan, mape-perfect so kiniokitn ta on. Giyanan i pangnin akn a rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago sii ko manga viewers tano. O ba dn a manga karibat tano na skano dn i matao ron kowan. Opama na oman iyo ron so knal iyo ron, so panginsabot iyo ron, so sowa iyo ron. Kagiya nga di tano di kapamagosay na khapakay a igira kowan na biglaan, ha? Da ta tanto makowan. Opama na ma-analyze piyapiya a giyangkoto a kowan, totol bitiyara, na khapakay a adn a kiyaribatan on ogaid na aya pinaka mabagr a manga dalil na giyangkanan a manga ayat sa Qur'an. Asar a di kano mawas sa giyangkanan a manga dalil sa giyangkanan a Qur'an na di kano dn maribat. Ha? Ka langon a hadith a da a pasodan iyan sii ko Qur'an na kowan, khapakay a di matarima odi na di khatarima. Sabap roo na miyaaloy akn a giyangkaya, Alim Munir, malo ka sii ako nogopa. Giyangkaya manga Sunni, ibarat, di mapaparatiyaya ko kowan, kadato o Imam Ali alayhis salam ago so Imam Hasan ago so Husayn. Na so Nabiyullah Musa alayhis salam, Nabiyullah Musa alayhis salam na tomatana sa history. Na go datar bo a miyaaloy pn sa Qur'an. Giyangkoto a 12 naqiba, 12 imam. Na aya number one on na so kowan, Yusha ibn Nun, ha? So Yusha ibn Nun, ha? Na skaniyan i mimbaloy a successor o Nabiyullah Musa alayhis salam. Aya pakaiza ko manga viewers tano. So na Yusha ibn Nun or ibn Nun, na imam skaniyan. Na skaniyan i paganay ko 12 naqiba. Ha? Na aya minili on na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya mitotoro oto na giyanan i sunnah o Allah subhanahu wa ta'ala, a skaniyan i pphili sa successor o manga nabi. Kna ba aya makapmili na so manga taw. Kna ba aya khakowa na sa kabaya o kowan, manga matag inpda o manga nabi. Ka so manga the companions of Prophet Moses alayhis salam had no say as to who should succeed Moses alayhis salam. The successor of Moses, on him be peace, was Joshua. And Joshua definitely was the first among the 12 chieftains or leaders chosen by Allah subhanahu wa ta'ala. And he was an imam or leader appointed by Allah subhanahu wa ta'ala through Moses, on him be peace. So, kung ayaw niyong maniwala sa 12 imams, eh, hindi po sunnah ng Allah na ang pumipili sa mga successors ng mga propeta ay ang mga companions lamang. Ha? So, ibig sabihin, yung paniniwala ng mga Shia na it was Allah subhanahu wa ta'ala who chose the successors of the prophets of Allah, as demonstrated in the case of Prophet Moses, on him be peace, Yusha or Joshua in the Bible was a chief, he was an imam, he was a leader chosen by Allah subhanahu wa ta'ala. He was among the ummah or people of Moses, mentioned in the verse 159 of Surah Al-A'raf. The Quran says, "Wa min qawmi Musa ummatun yahduna bil haqq wa bihi ya'dilun." And from among the people of Musa, a people who guide others to the truth, and they did justice with it. Miyakowa ngka oto ari. Opama na aya bantogan, pd a manga bantogan o Yusha ibn Nun, na skaniyan i paganay a imam. Skaniyan i paganay a naqiba. Ha? Ka adn a 12 naqiba. Na skaniyan i number one. Skaniyan i successor o kowan, Nabiyullah Musa alayhis salam. Na skaniyan pn i number one sa giyangkoto a ummah, ummah a pd ko qawm. Wa min qawmi Musa ummatun yahduna bil haqq wa bihi ya'dilun. Na so mambo so Imam Ali alayhis salam, na skaniyan i number one sa giyangkoto a ummah. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqq wa bihi ya'dilun. Ago pd ko siran a manga inadn ami, ha? Na pagtaw, di ran di nggonanaon so pd iran a nggolalan ko bnar, na ago kipaginontolan siran on. So giyanan a manga pagari ami a Sunnite majority, malo niron di pamimikiran a giyangkaya kapthoro o Allah sa ganti khalifa niyan sii ko lopa, na aya pphili na skaniyan. Igira kowan na di nggolalan ko manga nabi niyan. Na giyangkanan a paratiyaya a da a miyapili o Allah a khalifa sii ko oriyan o nabi a giyanan i tindg. Ha? It was the understanding of Umar, if I'm not mistaken. It can be found in Bukhari that according to Umar, the man who was better than him, Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, did not identify his successor. And the person who was better than him, Abu Bakr, chose Umar as his successor. But that understanding of Umar was not the sunnah or the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Because in the Quran, you can see that you can be certain that it was Allah Subhanahu wa Ta'ala who made Adam alayhis salam as his successor. And all the prophets of Allah were chosen and selected by Allah Subhanahu wa Ta'ala. And all the successors of the prophets of Allah were chosen and guided by Allah Subhanahu wa Ta'ala. So we are just giving the examples that we have learned from the Quran, the successor of Musa or Moses alayhis salam, Yusha ibn Nun, was chosen by Allah Subhanahu wa Ta'ala, and he was guided by Allah Subhanahu wa Ta'ala, and he was made among the naqiba or the a'imma, the imams after Musa alayhis salam. So di niyo anan di ngdagda o antaa manga di bnar, giyangkaya tindg ami o so tindg iyo. Ha? Na ri, pakay manga Gapor. Ha? Ha? Giyanan i malo niyo ron di ngdagda. Ha? Antawaa si? Si kowan. So, alhamdulillahi rabbil alamin. Brother, ha? Totoo ba yun? Baka sabihin nila, hindi totoo yung sinasabi natin. Na it is very clear from the Quran that it was Allah Subhanahu wa Ta'ala, after making covenant with the Bani Israel. Ha? Walang dayaan diyan, totoo. After getting the covenant from the children of Israel, He appointed from among them 12 leaders, 12 imams. And in the same manner, after Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, the Prophet of Islam, the Messenger of Allah, Prophet Muhammad, peace be upon him and his family, in clear terms, preached or called the people to the imama or wilaya or imara or khilafa of the Ahlul Bayt alayhimus salam. So, sa puntong yan, panalo na tayo. Ha? Yung mga ayaw maniwala, bahala sila sa buhay nila. Ha? Ha? Sala, sala ka na. So, alhamdulillahi rabbil alamin, sii tano bo tagoy sa giyangkaya lecture tano imanto, pangnin akn ko Allah subhanahu wa ta'ala na miyakowa tano ron a ba piya mainto bo. Ha? Ba di opama na mala i limo so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya banda paka 2 ka oras, magan ma 2 ka oras, 1 ka oras ago media. Na pangnin akn ko Allah subhanahu wa ta'ala a na siyabotan ron a maito a ndao. Ha? Opama na mitomangkd tano ron, siyabotan o piyapiya. Kna ba matag saraga akal. Ari professor o. So, insha Allah, sii tano bo tagoy sa diyangka, ha? Pnalamatan akn so Allah subhanahu wa ta'ala, na pd on pn so langon a di mbantay sa giyangkaya programa tano a Linang a Paratiyaya. We are live. Bakas. We are live. Salamun alaikum. Alex Ismail, salamun alaikum. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad from Isabela City, Basilan. Oy. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, we have a brother. Si Alex Ismail na sisii sa Basilan. Sisii sa Basilan? Oway, so ba, aya maana niyan, Alex Ismail. Ali Impeach, salamun alaikum. So manga nabi ago so manga imam na infallible siran. Correct. Al Yahya Mahdi, salamun alaikum, anda ka nan mariribon. Di akn kailay so manga pd a comments, datar o mahina giyangkaya kowan. Taha Mangondato, salamun alaikum, watching from Marantao. Sami Igi, Assalamu alaikum, Kuya Nas. Isian Malomalo, salamun alaikum. Di akn kailay so manga pd a comments iyo. Rakman Sabuyogan. Gilen Dagalangit Malawi Junior, John Mark Alimuda, Haji Saleh Ambuluto, Anwar Pakasim. Very limited a giyangkaya kowan tano. So, alhamdulillahi rabbil alamin. Miyasiya ka pn aki. Di nga katagoan, o. Walay di manoro. Ayan. Di ka, doktor. Ano ba niya, kakakuha ko? Pinawa niya, sunod to sa Pilipinas. Pilipinas, sunod to. Di ka pinawa.